Assalawma áleykum, ATV telekanalınıń áziz ıqlasbentleri! Efirde «Tanılmaǵan talant iyesi» kórsetiwi. Búgin kórsetiwimizdiń ekinshi sanı, biz studiyamızǵa náwbettegi miymanımızdı shaqırǵanbız. Bul jigitti tolıq tanılmaǵan dep aytıwǵa tilimiz barmaydı, sebebi teatr tamashagóyleriniń ishinde ózine jarasa ıqlasbentlerine iye bolǵan insan, Berdaq atındaǵı Qaraqalpaq mámleketlik akademiyalıq muzıkalı teatr aktyorı Dástan Baymurzaev. Dástan, studiyamızǵa xosh keldińiz. Raxmet. Assalawma áleykum. Eń birinshi usı jańa joybarıńız benen qutlıqlayman hám studiyańızǵa shaqırǵanıńız ushın raxmet. Usı studiyamızǵa shaqırǵan waqıtta kelgeniń ushın saǵan da kóp-kóp raxmet aytamız. Bizler bul jigitti qanday talantı bar dep tamashagóylerimiz qarap otqan bolsa kerek. Bul jigittiń bizler kóbinese dawısınan tanıymız. Bul jigittiń óziniń túri, júzi tanıs bolmaǵanı menen, biraq dawısın esitse, hár bir adam "Ana jigit ǵo" dewi múmkin. Yaǵnıy hár multfilmlerge qaraqalpaqsha dublyajlarda óziniń ornına iye jigit, taǵı da óziniń monologları menen, kórkem oqıwları menen kópshilik ıqlasbentlerdiń kewlinen orın alǵan jigit dep ayta alamız. Hám de bizler sol talant ushın bizler búgingi kórsetiwimizge shaqırǵanbız. Demek, Dástan, saǵan kórsetiwimiz dawamında bir qansha sorawlardı tayarlap kelgenmen. Ózińdi jaqınnan tanıp alıw ushın usı sorawlarǵa juwap berseń, júdá maqul bolar edi. Demek, meniń birinshi sorawım, aktyordıń jámiyettegi wazıypası ne? Aktyordıń jámiyettegi wazıypası. Endi hár bir kásiptiń ózi wazıypası boladı. Máselen, ot óshiriwshiler bir jerde órt bolıp atsa, sonı óshiriw kerek. Sol aytqanday, aktyordıń da óz úlken wazıypası bar. Bul eń birinshi xalıqtı ruwxıy jaqtan azıqlandırıw hám sol xalıqqa mádeniyattı úyretiw hám de eń baslısı sol xalıqtıń mádeniyatın basqa ellerge tanıtıw bolıp esaplanadı. Raxmet juwabıń ushın. Endi házirgi waqıtta, mısalı, sen qusaǵan, yaǵnıy ózińdey aktyorlar kóp. Biraq usı aktyordıń baslı quralı sóz, sen sol quraldı ózińe jaqsı meńgergenseń. Yaǵnıy ózińniń kórkem monologlarıń bar, kórkem oqıwlarıń bar. Meniń sorayjaq bolǵan sorawım, monolog oqıwdıń ózine jarasa qıyınshılıqları bar dep ayta alasań ba? Álbette, monolog oqıwdıń eń qıyınshılıǵı bar. Eń birinshi, bul monolog degen sózdiń óz mánisi mono, yaǵnıy grekshe sózden alınǵan bolıp, bir, mono bir. Yaǵnıy bir adamnıń ishki debdiwleri, ishki keshirmeleri monolog bolıp esaplanadı. Endi monologtıń mashaqatlarına keletin bolsaq, eń birinshi monolog endi sózden quralǵan bolǵanlıqtan, eń birinshi onıń grammatikasına, mánisine hám ne deyjaǵına itibar berip, solardı úyreniw kerek. Eń birinshi aktyor sol monologtı aytatuǵın bolsa, eń birinshi qaraqalpaq tilinen, yaǵnıy sol qaraqalpaq tilde aytatın bolsa, qaraqalpaq tilinen, ádebiyattan, grammatika, ulıwma sol qaraqalpaq tiliniń ishindegi ulıwma ilimnen xabarı bolıwı shárt. Sebebi ol jerde irkilis belgileri boladı monologtıń ishinde. Hám de, máselen, bir monolog aytatın bolsa, bir altı qatar yamasa altı gáp ya 10 gáplik hám monologlar bolıwı múmkin. Biraq bir romannıń ishinde sol monologtı aytatın bolsa, tek sol jerin ǵana jazıp alıp yamasa sol jerin kóshirip, sol monologtı aytatın bolsa, ol monolog shıqpaydı. Sol altı gápti ya 10 gápti aytıw ushın pútkil romandı oqıp shıǵıw kerek. Sonda ǵana ol sol monologtıń mánisin túsinedi hám sol átirapındaǵı waqıyalar arqalı ol monologtıń ne deyjaǵı sol kelip shıǵadı. Sol aytqanday, monologtıń mashaqatı kóplep oqıw kerek hám jańaǵıday ilimiy jaqlarına da itibar beriw kerek. Raxmet. Endi házir sen bir qansha qıyınshılıqların aytıp óttiń, biraq bulardı esitpegen adamǵa monologtı kóreseń, oqıysań, yadlaysań hám de aytıp qoya qoyasań. Negizinde sırttan qarasa ańsat nárse, biraq, demek, tamashagóyler ózlerińiz esitip otqanıńızday, bunıń ózine jarasa mashaqatları kóp. Yaǵnıy qaysı sózge pát beriw kerek, qaysı sózdi kúsheytip, qaysı sózdi ásten aytıw kerek degendey. Bul da tábiyattan insanǵa beriletuǵın bir ózinshe qábilet shıǵar dep oylayman. Sebebi jańa joqarıda aytıp ótip kettim, aktyorlar kóp, aktyorlar bisiyar, biraq sonıń ishinde sóz ónerin meńgergen aktyorlardıń biri, minekey, búgingi studiyamızda miymanda. Endi sorawlar boladı, mısalı, házir hár kimniń óziniń tarawında óziniń bir isleytuǵın, ház etip isleytuǵın zatlar boladı. Endi bálkim usı, yaǵnıy ózińniń tarawıńnıń ishindegi monologlar seniń ózińniń kewlińe házlik bergeni ushın oqıysań ba, ya birde bunıń artında bir gózlengen nátiyjeler bar ma? Endi monologlardı oqıwdan eń birinshi maqsetim, sol adamlar monologtı esitip, ózine bir paydalı nárse alsa dep oylayman da. Eń birinshi maqsetim abıray yamasa bir ataqqa, dańqqa erisiw hám emes. Endi aktyor bolǵannan keyin ulıwma qosıqshılar, ulıwma mádeniyat, kórkem óner tarawınıń adamlarınıń eń birinshi maqseti sol kóplew xalıqqa tanılıw bolıp esaplanadı. Biraq sol meniń sol monolog oqıwdaǵı maqsetim sonıń adamlar esitip, ómirde nátiyje alsa dep oylayman da. Ómirde paydası tiyse sol nárseden, sabaq alsa, hám bul nársege áste-aqırın erisip kiyatırman dep oylayman. Sebebi jaqında sol 8-martta «Gózzallarǵa sawǵa» degen teatrlastırılǵan tamashada qızlı bola beredi, tórt qızı bar áke haqqında monolog oqıdım. Sol tórt qızlı áke, sol nege maǵan ul bermediń dep, sol tórtinshi qızın kóshege aparıp, jańa bir hápte bolsa da taslap kelgeninen sol haqqında monolog ayttım. Nege men nalıw ulıma? Nege meniń ulım joq degen. Endi sol monologtı sol teatrda isleytin aktyorlar esitip, ómirde óziniń qurbı-qurdası bola ma, ya tanıytın adamı bola ma, aǵayin-tuwısqanı bola ma, sonday tap meniń monologımdaǵıday qaharmanlar ómirde bolsa, Dástan, sol monologıńdı esittim, sol joramdı men sawǵaǵa kirgizdim. Sol sabaq alsın, sol kelinshek ekewi birge kórdi, tásirlendi dep. Sol aytqanday, sol adamlar da sol monologımnan bir tásirlense, eń birinshi sol nátiyjeni men kútip qalaman. Demek, ózińniń gózlegen nátiyjelerińe áste-aqırın erisip atırsań. Endi meni bir qızıqtıratuǵın jeri, óziń menen bir bilim jurtında tálim alǵannan keyin, xabarım bar, oqıp júrgen waqıtlarıńda, yaǵnıy Dástan Baymurzaevtan kóp monologlardı kóretuǵın edik, kóp usınday kórkem oqıwlar shıǵatuǵın edi. Házirgi waqıtqa kelip, Dástan Baymurzaevtan jańalıq dım az. Buǵan ne sebep? Jumıstıń basa-bası, ya birde óziń jaqında shańaraq kóterdiń, sonıń awırmashılıǵı túsip atır ma, ya birde boyıńdaǵı bir azǵana bolsa da bir erinsheklik pe? Endi shańaraq dep aytsaq qáte boladı, sebebi hámme teatrda islep atqan aktyorlar bola ma, aktrisalar bola ma, hámmesiniń shańaraǵı bar hám ekewine de waqıt tawıp atırıptı. Endi onı sebep qılsaq qáte boladı. Endi monologlar shıǵıp atırıptı, biraq onı mennen kóp shıqpay atır ǵo degen pikir ózimnen hám bolsa kerek, shıǵıp atırıptı, biraq onı men kóplew reklama qılıp atırǵan joqpan. Tek jańaǵıday kóplew ózimniń jeke dápterime túsirip, sol dápterlerde qalıp ketip atırǵanı ushın onı kópshilik bilmey atırǵan shıǵar dep oylayman. Endi joqarıda sen ayttıń, ózimniń gózlegen nátiyjem, adamlar meniń oqıǵan monologlarımnan ózine bir qátelerin túsinip, bir juwmaq shıǵarsa dep ayttıń. Mısalı, sen keshegi aytıp atqan «Gózzallarǵa sawǵa» teatrlastırılǵan saxna kórinislerinde shıqqan seniń monologıńnan de, meyli, mısalı, bir 10 adam bir ózine bir juwmaq aldı dep aytayıq. Eger sen sol monologlarıńdı sonday aǵzaları kóp kanallarǵa jiberseń, jazılıwshıları kóp kanallarǵa tarqatsań, olar kórse, mısalı, seniń monologlarıńnan ele de kóp adam ózine juwmaq alıwı múmkin ǵo. Mısalı, qaysı bir mániste sen usı tarawdı, yaǵnıy aktyorlıqtıń ishinde de monolog oqıw degen bir ónerdi ózińe, moynıńa júklep alǵannan keyin, sol nársege mútáj adamlardıń mútájligin qandırıwǵa májbúrseń. Qanday da bir mániste. Sol májbúrliklerińdi sál tolıq atqara almay atqanday bolıp atqan joqsań ba? Endi durıs soraw. Biraq endi kóplew adamnıń sabaq alǵanı durıs, álbette. Ol jaqsı nátiyje. Biraq endi men sol nárseni de oyladım. Eger usı nársege tiykarǵı baǵdarımdı, maqsetimdi qaratsam, kóplew adam esitiwge, kóplew reklama qılıwǵa, kóplew sol arqalı kóplew abırayǵa erisiwge háreket etip ketsem, usı teatrdıń saxnasınan uzaqlasıp ketetindey sezemen ózimdi. Sol usı házirgi mına sociallıq tarmaqlar bar ma? Instagram, Telegram. Eń bası soǵan baǵdarlap ketsem, sol nársemnen birinshi orında usı nárse bolıp ketiwinen qorqqan halda sol ekewin hám teń alıp barıwǵa háreket etip atpan. Endi usı jerde taǵı seniń pikirińe qarsı shıqqım kelip otırıptı. Sebebi ayttım, joqarıda aytıp óttim, sen oqıp júrgen waqıtlarıńda monologlar kóp shıǵatuǵın edi dep. Biraq sol waqıtta sen saxnadan alıslasıp ketkeniń joq. Demek, seniń kúshiń jetedi eki jaǵın da alıp barıwǵa. Endi usı nárseden, usı dóretiwshilikten shalǵıp qalmaw ushın, ulıwma dúnya júzinde ataqlı qosıqshılar bar ma, aktyorlar bar ma, sol ushın qasına administrator, yaǵnıy prodyuserlerin alıp júredi, administratorların alıp júredi. Solar onıń, ne deydi, karyerasın kóterip júredi. Islep atırǵanların sol kóterip, sol bir adamnıń jumısın eki adam bóliskennen keyin ol dóretiwshiligine kóplew waqıt ajıratadı. Endi bizler de sonday dárejege jetiwge háreket etemiz hám sonday dárejege jetken waqıtta bizler hám qasımızǵa sonday adamlar alsaq, jaqsılaw boladı dep esaplayman. Álbette. Tek ǵana dóretiwshi insan dóretiwshiligine, dóretiwshilik menen shuǵıllana beredi, al reklama boyınsha basqa adam, durıs. Álbette, Quda qálese, sonday nátiyjelerge eriseseń degen niyettemen. Jáne maǵan qızıq bolıp turǵanı, kitap oqıwda, kitapxanlıqta kópshilikke úlgi bolatuǵınday adamsań. Maǵan qızıq nárse, házirgi waqıtta mıyıńda neshe kuplettey qosıq bar shama menen? Endi ózim qosıq yadlawǵa mektepte waqtımnan baslap qızıqqanman. Sol ushın keshegide ózim de oylap kórdim usı sorawdı, neshe kuplettey qosıq biledi ekenmen-áy dep. Sol waqıtta bir 400-500 kuplettey qosıq biletindey ózimdi shamaladım. Álbette, men saǵan háwesim keldi. Bul kópshilik háwes etetuǵınday nátiyje, jáne óziń maqtana alatuǵınday nátiyje. Sebebi Ibrayım atamızdıń qosıǵı bar, poeziya ol ne, altın ba, dúr me? Bolmay ma olsız da ómir súrmege? Der birewler, durıs ǵoy, jasawǵa boladı, máselen, haywannıńsha jasamay júr me degen. Bul poeziya degendi bir gózzallıq tilsimi desek te boladı. Sonday gózzallıq tilsimin kewlińe qondırǵanıń ushın men, álbette, qattıǵa háwesim keldi saǵan. Endi keyingi soraw. Jigitke qırq óner de az deydi. Mısalı, házirgi aytıp otırǵan monolog oqıw, aktyorlıq sheberlik, taǵı da qosıq yadlaǵanlarıń bári ózińniń tarawıńa jaqın, yaǵnıy bir mániste ishindegi nárseler. Odan bólek qanday ónerleriń bar? Endi arasında qálem shaynap turamız, shayırlıq etip, qosıqlar jazamız, monologlar jazamız. Jáne ózim mektepten waqtınan baslap kóp men gúreske qatnaǵanman, dzyudoǵa. Sol sporttan qoldan kelgenshe qaldırmay ele shuǵıllanıp kiyatırıppan. Sebebi saxnada da kóp paydası tiyip atır, jáne ómirde densawlıǵıma da kóp paydası tiyedi. Jáne bir nárse, aspazlıq, awqat pisiriw, bir nárseler, salatlar bar ma, awqatlar bar ma, islewge qattı qızıǵaman ózim. Biraq endi kóp awqatlardı pisirip bilemen dep ayta almayman, biraq az awqat pisirsem hám, sol jaqsı qılıp pisiretin shıǵarman, áytewir kóp adam maqtaydı da. Sol hám bir ónerim shıǵar dep oylayman. Durıs, ol da hár kimniń qolınan kele bermeytin zat. Sebebi aspazlıq boyınsha da arnawlı bir oqıw neleri ashılǵan házirgi waqıtta, oqıw bólimleri. Endi bizlerdiń birinshi prezidentimiz Islam Karimov aytqan, milletti sport hám de mádeniyat shelli dúnyaǵa tez tanıtatuǵın taraw joq dep. Demek, sen házir eki tarawdı da óziń menen birge alıp kiyatırsań. Endi aktyorlıq sheberliginde sen aytıp otırǵan sport túri, álbette, qattı kerek boladı. Sebebi aktyorlıq, yaǵnıy saxnalıq kórinislerde akrobatik kórinisler bolıwı múmkin. Aktyor hár jaǵınan, fizikalıq hám ruwxıy jaqtan hámiyshe tayın bolıwı kerek. Mende bir qızıq maǵlıwmat bar. Qanshelli durıs ekenin bilmedim, menińshe, 100% durıs bolar. Sen joqarı oqıw ornına tapsıratuǵın waqtıńda seniń ákeń saǵan mınanday baǵdar bergen, yaǵnıy sen jurnalistikaǵa tapsır, seniń sawatıń kúshli dep saǵan sonday baǵdar bergen. Biraq sen ákeńniń aytqanın qılmay, aktyorlıqqa tapsırǵansań. Bunıń sebebi nede? Endi eń baslı sebebi, adam ómirde kásipti tańlawda sol kásipti shın kewli menen, ıqlası menen isleytuǵınday kásip tańlaw kerek. Onıń qansha tabıs tabıwına da itibar bermew kerek. Endi birewler eń baslısı tabısı kóp bolsa, sol tarawdı tańlap ketedi da. Ózi qızıqpasa da, biraq tabısı mol bolıp, ózi qálemey-aq qoysın, biraq meniń tabısım mol bolsın dep. Durıs, ol tabıstan tawadı, biraq ózi adamnıń kewli bir qáterjam bolmasa, ózi jumısın ház etip islemese, ol tarawdı tańlawdıń keregi joq dep oylayman. Sonnan keyin hám men jurnalistikam qolımnan keletuǵın edi tańlaǵanımda. Ákem sol jurnalistikanı tańla dedi. Biraq ózim shın kewilden isleytin kásibim aktyorlıq bolǵannan keyin, sol ákemdi de tıńlamay, aktyorlıq kásibin tańladım. Endi ákemniń nege óytip aytıwına sebep degen sorawǵa sol waqıtta men túsinbedim. Men kolledj pitirgen waqıtlarımız, ele joqarı oqıw ornına endi tapsıratın waqtım. Házir usı teatr tarawında islep atırǵannan keyin barıp túsinip atırıppan. Nege ákem bul tarawdı tańlama, basqa qálegen tarawıńdı tańla, men saǵan, men seni qollap-quwatlayman, biraq usı tarawdı tańlama dep aytqanın endi túsinip atırman. Sebebi ózi usı tarawda 40 jıldan aslam islegennen keyin bunıń mashaqatın biledi eken. Bul mashaqat tek ǵana jumıs, saxnadaǵı islesiw waqtındaǵı mashaqat emes, yaǵnıy jumıstıń mashaqatı emes, al sırttan tásir kóp eken bul kásipke. Sebebi ózlerińiz qarap kóriń, máselen, Amerikada qutqarıwshı degen kásip bar da, qutqarıwshı. Mısalı, teńizde bola ma, okeanda bola ma, suwǵa baylanıslı samolyot qulay ma, keme shóge me, sol qutqarıwshılar vertolyot penen tez barıp, sol adamlardı ilajı bolǵansha sol tiri alıp qalıwǵa, aman alıp qalıwǵa háreket etip, dawıl ma ol, jawın ba túsip qutqaradı eken. Biraq hesh kim olarǵa barıp, "Sen nege vertolyotten dep sekirdiń, nege sen arqandı dep qıstırdıń?" dep hesh kim ayta almaydı. Olardıń kásibine aralasa almaydı. Al bizlerdiń kásip hámme biletin kásip. Hámme aralasa beredi bizlerge. Sonnan keyin hám sol jaǵınan mashaqatı awırlaw, sabırlı bolıw kerek. Óziń hám sol teatrda islegennen keyin óziń de baqlap atırǵan shıǵarsań, sol táreplerin aytqan shıǵar dep oylayman. Hámme biletin kásip te. Durıs. Endi biraq aytıp atsa, ákemiz mashaqatın kórgen dep, biraq sol mashaqatlarǵa tózim berip, sol mashaqatlarǵa shıdap, sol mashaqatlardı jeńip ótkennen keyin, mine, kóz tiymesin, ákeńniń el aldında usı dóretiwshilik tarawında, mádeniyat tarawında ózine jarasa abıroy-mártebesi bar. Álbette, sen de tańlaǵanıńa, menińshe, ókinbeyseń bul tarawdı. Sen de durıs, házir mashaqatlarǵa dus kelip atqan shıǵarsań, biraq jeńip, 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 Quda qálese, ákeńniń dárejesinen de asıp túseseń degen. Jáne bir zat yadıma túsip ketti, sol mashaqat degeni. Endi ákem hám, anam hám usı teatrda islegennen keyin aylıq bir jerden keledi. Tabıs bir waqıtta keledi. Sol kishkene, ele yadımda, mektepte oqıp atırǵan waqtım, tórt tuwısqanbız. 6 aylap aylıq alǵan joq. Sonday dáwir boldı. 6 ay. Ekewi de bir jerden isleydi. Tabıs joq basqa jaqtan. Kiris joq. 6 ay. Oylap kóriń, házir 6 ay aylıq almaw degen. Sol waqıtta, ele yadımda, sol bir buxanka nandı kesip, bóleklep, bir-birewden aldımızǵa qoydıq tórt tuwısqan. Ákemiz, anamız jemeydi o nandı, bizler toyıwımız kerek. Sol waqıtta ájaǵam baqırdı. Yaqshı, tórt bólek nan bar eken, biraq sonı ortaǵa qoyıp jeyik, awızbirshilik bolsın, birew-birewden-aq jeyik, biraq aldımızǵa qoymayıq dep. Sonday mashaqatlı kúnlerdi ótkerdik. Házirde Allaǵa shúkir, sol tabısımız ózine jarasa turmıs kóriwimizge, áytewir, sol kásipti dawam etiwimizge jeterli. Endi bul qanshelli dárejede insan kásibine pidáker, qanshelli dárejede kásibine sadıq bolıw kerek. Bunday mashaqattan da, onı mashaqattıń waqtında da onı taslap ketpew ushın, jańaǵı joqarıda aytıp ótken ákeńniń erisken mártebeleriniń sebebi usılar shıǵar. Usı tekshelerdi basıp, usı qıyınshılıqlardıń waqtında da, "Qoy bul tarawdı," dep taslap ketpey, usı tarawda júrip kelgeni ushın shıǵar. Endi bir qızıqtıratuǵın soraw, minekey, ógizge tuwǵan kún buzawǵa da tuwadı degen, óziń de, minekey, kóp bolmadı, qızlı boldıń. Ol ushın bizler ATV jámááti atınan shın júregimizden qutlıqlaymız, ómir jası menen bergen bolsın. Endi seniń óziń de, mısalı, áke bolıp atırsań. Alla buyırsa, mınaw birinshi perzendiń, alda ele ul perzentleriń boladı degen niyettemiz hám tileklespiz. Erteń perzentleriń ózińdey bolıp kamalǵa kelip, usı tarawǵa men tapsıraman, aktyorlıq yamasa aktrisalıq tarawına tapsıraman dese, sen ne dep pikir bildirer ediń? Yaǵnıy sen ózińniń ákeńniń ornına keleseń. Onday jaǵdayda men qarsılıq kórsetpeytuǵın edim. Tek usı kórkem óner tarawında emes, usı teatrda isleymen dep, kórkem óner tarawın tańlayman degende emes, qaysı kásipti tańlayman dese de, qarsılıq kórsetpeymen, eger ol hadal kásip bolsa. Olarǵa sol nárseni túsindiriwge hám sóytip tárbiyalawǵa háreket etetuǵın edim. Qaysı kásipti tańlasań da, sol jumısıńa pidayı bolıp, tabısına qaramay, sol hadal islep, eń baslısı, sol kásibiń arqalı basqalarǵa paydań tiyiwdi oyla, eń birinshi. Tabıstan oylama, eń birinshi. Sol adamlarǵa paydań tiyiwdi oyla, al tabıs sol kásibińdi hám jasawıńdı dawam etiw ushın kerek dep oyla dep oylayman. Sebebi Tilewbergen Jumamuratovtıń sol basqalardı oyla degenge baylanıslı bir kuplet qosıǵı bar. Adam bolsań, jámiyetke derekseń. Qosılmasań, tamırı joq terekseń. Oylamasań tek ózińnen basqanı, aytshı qáne, sen kimlerge kerekseń? Júdá ájayıp jazılǵan qosıq. Há, endi, Dástan, kúniń menen seniń ózińniń ómiriń tuwralı sóylesip atırmız, kásibiń tuwralı, tańlaǵan jolıń tuwralı sóylesip atırmız. Bizdiń kórsetiwimizdiń atı Tanılmaǵan talant iyesi. Bizlerdi tamashalap otırǵan tamashagóyler de oylap otqan bolsa kerek, bul jigitti sonday maqtap aspannan kóterip jerge túsirip atırıptı dep, ne óneri bar dep oylap atqan bolsa kerek. Kel, usı orında ózińniń bir yadlap qoyǵan qosıqlarıń boladı ma, bir monologlarıń boladı ma, kishigirim bir tamashagóylerge bir ilinip ótsek. Endi Ózbekstan qaharmanı, Ózbekstan hám Qaraqalpaqstan xalıq shayırı Ibrayım Yusupovtıń Tilek degen qosıǵın aytıp bereyin. Marhamat. Mendegi eń úlken tilek, ne qıyınlıq kórsek te, jas balanıń jetimsirep jılaǵanın kórsetpe. Ol bala kim, qaysı elden, perzenti qay ananıń, ómir bizge kórsetpe sen jılaǵanın balanıń. Sol bir jetim qalǵan bala vetnamlı ma, negr me, berer edim oǵan ǵana janımdı bir ómirge. Biraq meniń janımdı ol ne dártine em etsin? Anasınıń bir háwletip súygenine ne jetsin? Mendegi eń úlken tilek, ne qıyınlıq kórsek te, hayal-qızdıń zar eńirep jılaǵanın kórsetpe. Hayal-qızı qaysı eldiń hásiret shegip jılasa, dúnyada bar erkeklerdiń bul eń awır gúnası. Men olardıń kózindegi ǵam-qayǵısın isher em, olar ushın ózimdegi bar shadlıqtan kesher em. Mendegi eń úlken tilek, ne awır dárt kórsek te, er jigittiń er júregi jılaǵanın kórsetpe. Er jigitler jılar bolsa, tirek tayar dúnyadan. Ústine taw qular bolsa, joq jılamas er adam. Raxmet, bul bir qara sózdi, qara sol teksttiń ózin oqıǵannıń ózinde adamnıń júregin eljiretetuǵın qosıq. Bul júrek, bul qosıqqa Ibrayım Yusupov atamız qanshelli júregin qosıp jazǵan, jáne buǵan házir ekinshi júrek qosılıp atırıptı. Yaǵnıy, seniń awzıńnan, sen arqalı esitkennen keyin tamashagóylerimizge de ádewir tásir etken bolsa kerek. Kórkemlep oqıp bergen qosıǵıń ushın raxmet aytamız. Endi mendegi soraw, bizler, mısalı, házir bazarǵa baratıp kiyim alatuǵın bolsaq, tureckiy kiyimdi kórip qalsaq, mısalı, Túrkiyanıń kiyimin alamız. Sebebi ol ózlerimizde jetilisip shıǵıp atqan joq onday ónim. Yaǵnıy ózimizdiń qálewimizdegi ónimdi ózimizden tawa almaǵanımızdıń sebebinen basqa elde shıqqan kiyimdi alıwǵa májbúrmiz. Sol mániste házirgi waqıtta bizlerdiń mádeniyatımız, iskusstvo tarawında jaslarımız bolsın, basqa ıqlasbentler bolsın, basqa eldiń kinoların kórip, basqa eldiń qosıqların esitip, ya birde basqa eldiń deyik, búgingi máseleden kelip shıǵıp, basqa eldiń monologların esitip, ózleriniń mútájliklerin qandırıp atırıptı. Buǵan kim ayıplı? Bir mániste dóretiwshi insanlar, óner jolında júrgen insanlar bizler jetilistirip bere almay atırmız ba? Ya birde jaslar bos áwesekke qızıǵıp, basqa jaqtı ózleri esitip ketip atır ma? Kim, qay jaq ayıplı bul ushın? Endi bir tárepti ayıplaw qáte bolıp esaplanadı. Sebebi hár kim óz ómirine, óz qálewine ózi juwapker boladı. Endi bizler endi kórkem óner tarawınıń xızmetkerleri bolǵannan keyin bir jaǵınan bizler hám juwapkershilikti moynımızǵa alıwımız kerek. Jańa aytıp atırıpsań, endi bizler ózimiz usı jerde jasap turıp, Túrkiyanıń kiyimlerin kiygimiz keledi, olardıń sol sapası jaqsı dep, yamasa sol tigilgendegi dizaynleri basqasha bolǵanı ushın sol sapalı dep kiygimiz keledi. Endi bir nárseni men aytıwım kerek, jeke pikirim. Men óz kózim menen hám kórdim. Sol Túrkiyadan kelgen turistler bizlerdiń kiyimlerdi alıp ketip atır. Biraq qanday kiyimlerdi? Milliy kiyimlerdi da. Endi bizler oylaymız, sol shet eldiń kiyimlerin kiyemiz dep. Jaqında bir maǵlıwmat oqıp qalıp qattı quwandım da. Bizler shet eldiń kiyimin emes, pútkil dúnya júzi bizler oylap tapqan kiyimlerdi kiyip júrgen eken, kóbinese jaslar dep. Máselen, djinsi. Máselen, bizler djinsidi sol Evropadan, sol mına xızmetkerlerdiń kiyimi dep aytadı da kópshilik. Sol xızmet ushın arnalǵan kiyim eken bul. Sol bekem, sol jumıs islewge qolaylastırǵan. Biraq bul djinsi, máselen, pálen bir waqıtta oylap tabılǵan bolsa, Amerikada, máselen, ol onnan burınlaw tariyxtı aqtarıp qarasaq, kók kóylek degen kóylegimiz, sonıń materialı, sol djinsidiń materialı eken. Biraq ol onnan burınlaw oylap tabılǵan. Hám sol kiyim sol házirgi djinsilardan da bekem bolıp esaplanadı. Endi sorawǵa qaytatuǵın bolsaq, endi usıǵan mısal bolıp turıptı. Bizlerdiń ózlerimizde usı kórkem óner, ádebiyat tarawında bar ma, jańa aytıp atırsań, qosıqlarǵa háwesek, basqa eldiń qosıqlarına, bul ózimizdi, milliyligimizdi ańlamaǵanlıqtan dep oylayman. Házir bir mısal keltirdim, mısal. Endi qarań, hesh bir xalıqta joq eken 100 tomnan aslam folklorlıq shıǵarma. Álbette, bul maqtanatuǵın. Awa, bul maqtanatuǵın nárse. Endi sol folklordı bilsek, sol nárselerdi oqısaq, bizlerdiń basqa xalıqlarǵa mútáj emes, al kerisinshe, olar bizlerden alatuǵınday baylıǵımız bar ekenin bilemiz. Jáne bir nárse, keshegide bir waqıya boldı. Edige spektaklin kórip atırǵan waqıtta, jańaǵı eki ana balanı talasıp keledi. Birewi ógey anası, birewi tuwǵan anası. Sol waqıtta jańaǵı onı qalay sheshedi Edige? Olardı sınaydı, haqıyqıy anası qaysısı eken. Qáne, ekewińizge bólip beremen, deydi balanı. Sol waqıtta, yaq, bólme, ala qoysın usı balanı, meniń balam emes usı, degen ana boladı, bir ana, al ekinshi ana, ból, qaq ortasınan teń bólemiz, deydi. Haqıyqıy ana óz balasın sol bóliwge ruxsat bere me? Endi aytajaǵım, sol spektakldi kórip, mınaw jańaǵı Indiyanıń, induslardıń islegen kinosınan alǵan ǵo, deydi. Endi ol Indiyanıń shıqqan kinosınıń sánesine qarań, Edigeniń ásirine qarań. Sol jaqların azıraq oylasaq, bizler olardan aldıq pa, ya olar bizlerden aldı ma, kimlerdiń ádebiyatı, mádeniyatı bay ekenin sol xronologiyasına qarasaq, bizler bilemiz da. Sol ushın kóplew sol ózimizdiń milliy folklorımızdı oqısaq, bizlerdiń qanshelli bay ekenimizdi ózleri sezinedi. Demek, bizlerde sapalı, qattı, kúshli kiyimler bar, biraq bizler odan paydalana almay atırmız. Paydalana almay atırmız. Biraq endi bir jaǵınan aytıp ótetuǵın bolsaq, házirgi waqıtta bizlerdiń de ónimlerimiz sırt ellerge shıǵıp atır. Yaǵnıy bizlerdiń de qosıqlarımızdı basqa eldegiler aytıp shıǵıp atırıptı. Demek, bul da bizlerdiń estradamızdıń bolsın, usı mádeniyat tarawınıń bolsın, jetiskenlikleriniń biri dep ayta alamız. Endi házirgi waqıtta teatrǵa keliwshi adamlardıń sanı jáne de kóbeyip atırıptı. Teatrdıń ıqlasbentleri ele de kóbeyiwi ushın teletamashagóylerge teatrdıń qanday paydaların aytıp óte alasań? Endi ekewi de kórkem óner tarawı bolǵanı menen jónelisi bólek. Ulıwma televizor aldındaǵı tamashagóy demekshisiz, ol televizorlıq, televizion kórsetiwler bola ma, kinolar bola ma, sonıń tamashagóyleri hám saxnanıń tamashagóyleri. Ekewiniń de tamashagóyleri bolıwı múmkin. Biraq ekewiniń úlken parqı kinoda, máselen, qayta-qayta túsiriliwi múmkin. Jáne bir nárse, kinoda bir túsirilgen bir kino sol tárizinde qaladı buǵan. Mısalı, «Titanikti» kóresiz be, Leonardo Di Kaprio qaytıp oynadı, 100 jıldan keyin kóre ber, ol sóytip oynalıp turadı buǵan, sóytip kóreseń. Hám qashan shıqqan bolsa, sonnan baslap bizlerdiń áwladlarımız hám, aqlıqlarımız hám, shawlıqlarımız hám sol tárizinde kóredi. Sol turısında oynaladı. Al spektaklge kelseń, hár saparı ózgerip baradı. Máselen, házir bir spektakldi kórdiń be, bir aydan keyin kelip kór, yamasa bir jıldan keyin kelip kór, ol pisip, ele de kúsheyip, aktyor óz ústinde islep, ele de túsinip, ol rol kúsheyedi. Jáne bir parqı ekewiniń, tamashagóylerine aytarım, saxnada oynalıp atırǵan waqıtta, bizlerde institutta muǵallimlerimiz úyretkeni, saxnada oynalıp atqan waqıya, aktyordıń qanı tamashagóyler menen birge aylanadı. Sol birge aylanıp, bir qan aylanıp turǵannan keyin tamashagóy sol saxnadaǵı waqıya menen birge jasaydı. Biraq kinoda onday bolmawı múmkin. Sebebi ol janlı adamdı kórip turıptı saxnada. Jáne bir nárse, bir mısal keltirip ótsem, usıǵan qattı quwanǵanım, Shıńǵıs Aytmatovtıń «Jámiyla» povesti tiykarında islengen spektaklinde perde ashılǵan, sol waqıtta bir pikir qattı unadı tamashagóylerdiń ishinde. Perde ashılǵan waqıtta awıldaǵı sabannıń jańaǵı ızǵarlasıp turǵan iyisi murnıma urdı, deydi. Perde ashılǵan waqıtta. Sol awıldı kóz aldıma, sol Qırǵızstanǵa barıp kórip otırǵanday boldım. Sol Jámiylanı, Dániyardı, Seyittiń waqıyaların sol qasında júrip. Sebebi ne qıldı? Saxnadan sol sabannıń iyisi murınǵa urdı. Hám atmosferaǵa kirdi, hám sol menen qan aylanıp basladı. Kinoda ekrannan kórip otırsań, onday nárselerdi sezbeyseń. Sonıń ushın sol mına televizor aldındaǵı tamashagóylerge aytarım, kóbirek teatrlarǵa barsa, ele de kóp tásir aladı. Raxmet. Endi mende bir uqsatıw bar házir. Házir sen aytqan maǵlıwmatlardan men bir uqsatıw oyıma kelip atır. Yaǵnıy qosıq tarawına uqsatatuǵın bolsaq, teatr janlı hawazda, kino fonogramma. Endi bunı bir jaǵınan durıs dep alsaq hám boladı, bir jaǵınan qáte dep alsaq hám boladı. Endi qáte dep alınǵan jaǵı, máselen, janlı hawazda qosıq ayta alatın qosıqshı qálegen waqıtta fonogramma ayta aladı. Biraq tek fonogramma ayta alatın qosıqshı hár dayım hám janlı hawazda ayta almawı múmkin. Biraq kinoǵa salıstıratuǵın bolsań, saxnada oynay alatuǵın, biraq kinoda oynay almaytın aktyorlar bar. Al kinoda jaqsı oynap, saxnada oynay almaytın aktyorlar bar. Sol ushın bir jaǵınan salıstıra almaymız. Salıstıratuǵın durıs tárepi, máselen, kinoda basqa birew dawıs beriwi múmkin, yamasa qayta-qayta alıwı múmkin. Máselen, fonogramma aytatın qosıqshılar hám studiyada qayta-qayta túsip, tek sol fonogramma menen saxnaǵa shıǵadı ǵoy. Al janlı hawaz aytatınlar ol qaramaydı. Qálegen waqıt janlı hawazda, janlı saz ásbapları menen aytıp kete beredi. Sol jaǵınan uqsatsaq boladı. Endi meniń buǵan uqsatıp otqanımnıń sebebi, sen jańa joqarıda aytıp óttiń, bir kinonı, «Titanikti», mısalı, 100 jıldan keyin kórseń de, sol kino bolıp tura beredi dep atırsań. Mısalı, házir bir qosıqtı jazdırıp alıp, bir jıldan keyin esit, eki jıldan keyin esit, báribir sol qosıq. Biraq janlı hawazdı, mısalı, ekinshi márte ayt, úshinshi márte ayt, hár aytqanda hár túrli, óziń aytqanday, ısılıp-ısılıp bir ájayıp jıltıraq halına keledi. Endi, Dástan, qosıq máselesine de men biykar toqtalıp ótip otqanım joq. Seniń vokal dawısıń da jaqsı qoyılǵan, úlken ustazlardıń qolında tálim alǵansań. Men bir maǵlıwmat bilemen, institutta oqıp júrgen waqıtta usınday vokal jónelisinde bellesiw bolǵan waqıtta sen birinshi orındı alǵansań. Jáne sol ıqlasbentlerdi jáne bir óneriń menen men tań qaldırıwıńdı qáler edim. Bir házirgi waqıtta, áyne házirgi waqıt bir ájayıp qosıq aytıp berseń bizlerge. Meyli, onda hámmege belgili kino bar ǵoy, «Arshim Malalan» degen. Sodaǵı áskerdiń ariyasınan bir úzindi aytıp beremen. Axtarıp taptım seni, axtarıp taptım seni, sen de meni sevdiń, yar meni. Kóre haldır kórmir kózim shadlıǵımdan dúnyanı. Kóre haldır kórmir kózim shadlıǵımdan dúnyanı. Gel, gel, maralım, gel, gel, çıranım, gel, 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 maralım, gel, gel, çıranım, gel. Seni sevdim, yar, seni sevdim, gözüm görmez özgeni. Seni sevdim, yar, seni sevdim, gözüm görmez özgeni. Ay, raxmet. Hawazıń talmasın, bunnan da bálentlerden jańlay bersin. Endi shaxsıy sorawlarǵa, jeke sorawlarǵa óteyik. Seniń ómirlik joldasıń da ózińniń kásiplesiń, yaǵnıy usı tarawda, aktyorlıqqa sonshelli pidayı bolǵanıń, ómirlik joldasıńdı da usı tarawdan tawdıń. Endi bunıń qızıq jeri, sen ómirlik joldasıń menen 4 jıl bir gruppada, bir institutta tálim alǵansız. Jáne ekewińizdiń tanısıp, tabısıp, ekewińizdiń sóylesip baslaǵan waqtıńız ol tórtinshi kursıńızǵa tuwrı keledi. Sonda ol qızdıń boyındaǵı sen jaqsı kóretin qásiyetler 3 jıl dawamında saǵan kórinbedi me, qalay, ya basqa bir sebepler boldı ma ekewińizdiń tabısıwıńızǵa? Eger de men Said Ahmadtıń «Ufq», yaǵnıy «Kókjiyek» degen shıǵarmasın birinshi kursımda oqıǵanımda, birinshi kursta sol ómirlik joldasıma úylengen bolar edim. Eger sol tórtinshi kursta oqıǵanım ushın sol Tórtinshi kurstan baslap bizler sóylesip, bir-birimizge múnásip ómirlik joldas ekenimizdi bildik. Aytajaǵım, Said Axmedtiń «Ufq» shıǵarması ekewimizdiń turmıs qurıwımızǵa sebepshi boldı. Sebebi ishindegi eki bir-birine jaqsı kóretuǵın qaharmanlardıń rolin kishkene úzindi oynaǵanbız. Hám sol saxnadaǵı qaharmanlar ómirge aylanıp ketti. Bunday bir neshe mısallar bar, yaǵnıy saxnadaǵı muhabbatlar ómirde orınlanǵanı. Demek, kitap insannıń ómirine úlken tásiri bar. Ómirdi basqa jaqqa burıp jiberiw tásirleri boladı. Endi kitap máselesine toqtaldıq. Usı jerde jáne bir soraw berip óteyin. Ózińniń eń aqırǵı márte bir kózińe jas alıp oqıǵan kitabıń qaysısı? Ya birde ulıwma ómiriń dawamında qaysı kitaptı oqıp otırıp kózińe jas aldıń? Sol kitaplardıń kópshiliginiń ishinde kóz jaslarım bar. Endi aqırǵısına keletin bolsaq, aqırǵı bolǵanda, aqırǵı ret oqıdım, biraq onnan aldın hám bir-eki márte oqıdım. Shıńǵıs Aytmatovtıń «Razı bol, Gúlsarı» degen shıǵarmasında Gúlsarı attıń atı ǵoy endi, sol bir adamǵa ótip tásirlenbeydi adam. Bul attıń sezimin jazıwshı sonday qılıp bergen, óziniń iyesi sol hayalına qıyanet etip, basqa úyden, basqa hayaldıń qoynınan shıǵıp kiyatırǵan waqıtta jańaǵı at sezip mingizbey turadı. Qarań attıń sezgirligin. Sebebi ol basqa iyesi sezip turıptı da. Ol sonıń qıyanet etkenin bilip mingizbey turadı. Attıń sonday pákligi, attıń bir sezimi sonday bir kúshli ekenin, sol jerin oqıǵan waqıtlarımda kózime jas keldi da. Bunday shıǵarmalar kóp. Ernest Xemingueydiń «Ǵarrı hám teńiz» shıǵarmasında da adamnıń bir tózimliliginiń qanshelli kúshli ekenin kórsetip berip qoyıptı. Sonday shıǵarmalardan tásirlenip kóz jas tókkenbiz. Bul, álbette, kitap oqıǵannıń ómirde kóp paydası bar. Endi usı jerde bizler basta da aytıp ótip kettik, bul kórsetiwimizdiń tiykarǵı maqseti shın talantlardı elge tanıtıw. Mısalı, házir seni, deylik, 1 million adam kórdi deyik, ya birde 500 mıń, meyli 100 mıń adam kórdi deyik, ónerińnen házir bir azǵantay bolsa da bir ónerińnen dám tatıp qaldı. Biraq bul, menińshe, turaqlı bolıwı kerek dep oylayman. Yaǵnıy men saǵan ótken kórsetiwimizde Quwanısh dostımızǵa da sol nárseni usınıs etkenmen, saǵan da sol nárseni usınıs etkim kelip atırıptı. Óziń Instagramda, jáne de Telegram, ulıwma aytqanda, social tarmaqlarda barsań. Ózińniń rejeńde boldı ma, yaǵnıy social tarmaqlar arqalı, Telegramnan kanal ashıp bolsın, ózińniń dóretiwshiligiń menen basqalarǵa jaqsı bir paydańdı tiygiziw degen oy boldı ma ózińde? Endi kópshilik adam jazadı, sol monologlardı, qosıqlardı qayerden alsam boladı, sol juldızlarǵa, biraq ózim hesh sol saytlarǵa salıp reklama qılıwǵa háreket etpegenmen. Basqalar ózleri sol unaǵanların salıp qoyıptı. Biraq ózim kanal ashıp, sol monologlardı elege shekem salmadım. Biraq Instagram tarmaǵıma bir-eki monologlardı salıp qoyıppan. Menińshe, ol seniń ıqlasbentlerińe jeterli emes. Endi jańaǵıda joqarıda aytıp ótip kettim, hár nársege mútáj insanlar boladı. Bizler usı nárseni, juwapkershilikti moynımızǵa alǵannan keyin, yaǵnıy sen házir monolog oqıp, bir elge tanılǵannan keyin, bir mániste sen óziń moynıńa aldıń, sen sonı xalıqqa jetkerip beriw ushın sen juwapkerseń. Meniń oyımsha, endi ol meniń jeke pikirim. Sol men qáler edim, seniń moynıńa sol óziń júklep alǵan, sol monolog oqıp bir, meyli, basqa tarawlarda da kúshliseń, men tek áyne usıda dep atqanım joq, biraq usı tarawda sanawlı adamlar, sonıń birewi senseń. Sol ushın sol ózińniń juwapkershiligińdi, ózińniń moynıńa júkletilgen isenimdi ele de bir tolıq, ele de bir kóbirek aqlawıńdı qáler edim men. Yaǵnıy soǵan mútáj insanlarǵa, sonday ruwxıy azıqqa mútáj insanlarǵa sen sol azıqtı jetkerip bere alsań. Bir-eki emes, yaǵnıy sonday Telegramnan óziń kanal ashsań, jeke insanlar kim, oh, sol Dástan Baymırzaevtıń usınday monologı bar degen waqıtta, kanalı bar ǵoy, sodan kirip al deytuǵınday dárejede bolsa, qalay boladı? Raxmet usınısıń ushın. Endi sonday etip wáde beremen esitip otırǵanlarǵa. Birinshi orında sol saxnaǵa xızmet etetin bolsaq, sonnan bos waqıtları usı nársege itibar qaratıp hám usı nárseni de birge alıp barıwǵa háreket etemen. Álbette, hám wáde beremen. Men saǵan isenemen, sen onı eki tárepti de birdey alıp bara alasań, sebebi onı ótken waqıtları sen dálillediń onı. Men seniń bir neshe monologlarıńdı bilemen. Allayar Dosnazarov haqqındaǵı, Ibrayım Yusupovtıń qosıqların kórkemlep oqıǵanıń, «Shaytannıń shaǵımı» degen qosıqlardı esitip, mısalı, onı kitaptan oqımawı múmkin adamlar, biraq sol kitapqa jaqınlastırıw ushın seniń oqıp atqan monologlarıń bir sebepshi boladı dep oylayman. Hám de aldaǵı waqıtları jańaǵı aytqan usınısımdı bir qayta kórip shıǵıwıńdı sorap qalaman. Raxmet. Demek, ázizler, bizlerge ajıratılǵan waqıt óz juwmaǵına jetip atırıptı. Biz joqarıda jańa Dástan Baymurzaevtıń aytqan «Gózzallarǵa sawǵa» atlı teatrlastırılǵan saxna kórinislerinde aytqan tórt qız balası hám tórt ul balası, aljaspasam sonday, ya, sonıń tórt ul balası bola ma? Qullası, sol náshúkirlik haqqındaǵı monologtı biz házir xoshlasıp bolǵannan keyin sizlerge videosın qoyıp beremiz hám siz de ne ayttı, qanday zat eken ol dep qızıǵıp otqan bolsańız, kórip, ózlerińiz bir juwmaq alsańız boladı, ázizler. Demek, bizler ózlerimizge ajıratılǵan waqıt juwmaqlanıp atırıptı. Dástan, marhamat, aytarıń bolsa. Eń birinshi sol studiyańızǵa shaqırǵanıńız ushın raxmet aytaman. Hám jáne bir az ǵana bolsa da bir juwmaq sózimde adamlarǵa paydası tiyetin, sol kitaptan oqıp qalǵan motivaciyalıq sózim menen juwmaqlayman. Marhamat. Házir kópshilik, hámme mámleketlerde bar, adamlar nalıydı. Nalıw, yaǵnıy kópshilik jaslar. Nege men mınanday nátiyjege erise almay atırman? Nege bizlerdiń mámlekette mınanday imkaniyatlar joq? Buǵan, yaǵnıy, húkimet basshıların ayıplaydı. Olarǵa aytarım, siz qaysı mámlekette jasasańız hám, siz, máselen, úyde bir televizor kórip otırıp, mına kórsetiwlerdiń kimge keregi bar, mına nárseniń ne keregi bar dep kórip otırǵan waqtıńızda húkimet basshıları kelip siziń televizorıńızdı óshirip, aldıńızǵa kitap ashıp ketpeydi. Durıs. Siz telefonnan kerek emes oyınlardı oynap, waqtıńızdı biykarǵa sarplap atqan waqıtta húkimet basshıları kelip telefonıńızdı óshirip, siz barıp sport penen shuǵıllanıń dep qolıńızdan jeteklep áketpeydi. Olardıń wazıypası tek sol imkaniyatlardı jaratıp beriw, al qalǵan adamlardıń sol minneti, yaǵnıy wazıypası hámmesi ózine baylanıslı. Sol nárselerden ózin tıyıp, jeńil nárselerden ózin tıyıp, awır júkti kóteriwge shınıqsa, ómir oǵan awır bolmaydı. Sebebi ol shınıqqan adam boladı hám úyde jatıp, hár nárseni, jaman pikirlerdi aytıp, instagramlarda jaman kommentariyalar jazıwlardan ózin tıyıp, sol ómirde ózin baxıtlı seziwine sebepshi boladı. Usı nárselerdi esinde saqlasa. Raxmet. Házir sen aytqan insanlar ómirde, álbette, bar. Bizlerdi, demek, tamashalap otırǵan bolsa, usıdan juwmaq shıǵarıp, tap kerek bolsa, házir usı kórsetiw juwmaqlanǵannan keyin barıp ózin 180 gradusqa burıp, jaqsı jańalıqlarǵa qol ursa, biz, álbette, quwanıshlı bolamız. Hám de, Dástan, búgingi bizlerge bergen ájayıp maǵlıwmatlarıń ushın, birge ótkergen ájayıp sáwbetiń ushın saǵan da sheksiz minnetdarshılıǵımızdı bildiremiz. Dóretiwshilik tabıslar tileymen. Hámiyshe usınday monolog bolsın, ya birde saxnada bolsın, hámiyshe saxnadan túspegeyseń, dawısıń kolonkalardan túspesin deymiz be. Qullası, dóretiwshilik tabıslar bolsın, hámiyshe alǵa órley bergeyseń. Al, demek, áziz tamashagóyler, bizler kórsetiwimizdi juwmaqlaymız. Al, házir bolsa sizlerge Dástan Baymurzaevtıń náshúkirlik haqqındaǵı monologın, videoroligin sizlerge qoyıp beremiz. Kelesi kórsetiwlerde kóriskenshe, xosh, saw, salamat bolıń, ázizler. Men sizlerge ertedegi emes, oylap tabılǵan emes, al házirgi zamanımızda bolǵan waqıyanı aytıp beremen. Eki jas birin-birin súyip turmıs qurıptı. Aradan 9 ay ótip, Alla taala olarǵa qız perzent beripti. Ekewi de teńdey quwanıptı. Biraq ákesi, "Qáne endi usı qızımnıń izine inisi erse eken," dep oylap qoydı. Biraq bul oyı durıs kelmedi. Aradan 2 jıl ótip, olar jáne qız perzentli boldı. Solay etip, waqıtlar óte berdi. Hám úshinshi qızı dúnyaǵa kelgen kúnnen baslap ákesi: "Ey, Qudayım, bir ul ber, bir ul ber", dep nalıy basladı. Waqıtlar ótip, hayalı jáne awırayaq boldı. Sol waqıtta kúyewi hayalına: "Eger mına ishindegi de qız bolatuǵın bolsa, kózim qurtaman", dedi. Biraq adamnıń emes, Alla taalanıń qálewi boladı degendey, ol da qız boldı. Tuwılǵanına jańa bir hápte bolǵan náresteni ákesi qolına alıp kóshege atılıp shıqtı. Bir hápteden beri urıs-jánjelden dińkesi qurıǵan hayalı bosaǵaǵa qulap tústi. Qasında úsh qızı: "Aǵa, onday qılmań, aǵa, onday qılmań", dep shırlawı menen qaldı. Ákesi biygúna náresteni qolına alıp, shettegi bir bándirgige taslap ketti. Úyine kelse, hayalı joq, qızın izlep ketken. Biraq taba almadı. Mıń jaman bolǵan menen áke ǵo. Keshte sol bándirgige barsa, jańaǵı biyshara náreste ele jılap atır eken. Áste qolına alıp, úyine qayta berdi. Solay etip, tórt qız perzent penen jasay berdi. Alla taalanıń márhamatı keń, olarǵa ul perzent berdi. Ákesiniń quwanıshınıń shegi joq. Biraq bul quwanısh uzaqqa sozılmadı. Birinshi qızı dúnyadan ótti. Alla taala olarǵa ekinshi ul perzent berdi. Ekinshi qızı qaytıs boldı. Úshinshi ulı dúnyaǵa kelgen kúni úshinshi qızı qaytıs boldı. Áne, saǵan ul kerek pe? Maǵan qız kerek emes. Eger mına ishińdegi de qız bolatın bolsa, kózim qurtaman dep ediń. Tilegiń qabıl. Alla taala qızlarıńdı aldı, ornına ullar berdi. Aradan waqıtlar ótip, bul biygúna perzentlerdiń anası dúnyadan kóz jumdı. Eger jesir hayal bolǵanda eplep balalarına qarar edi. Biraq erkek adam ushın bul eń awır nárse eken. Waqıtlar ótip, ákesi awırıp, tósek tartıp jatıp qaldı. Oǵan tek ǵana sol bir qızı qaradı. Balaları qayaqta deysiz be? Balalarım? Balalarınıń waqtı joq. Balalarınıń ákesinen xabar alıwǵa waqtı joq. Olardıń birewi prokuror, birewi biznesmen, birewi direktor. Olardıń ákesinen xabar alıwǵa waqtı joq. Sen usınday ul tilep pe ediń? Kúni-túni Qudaydan tilep alǵan ullarıń sennen bir márte xabar almadı. Al, iyt jesin dep taslap ketken qızıń seniń qasıńnan bir minut hám ketpedi. Saǵan usınday ullar kerek pe edi? Házir sol qızıń 40-qa shıqtı. Ele turmısqa shıqqan joq. Nege? Nege? Sebebi ol basqa úyge ketse, awırıw ákesine kim qaraydı? Áne, sonı oylap otırıptı. Bolmasa, qaysı hayal turmısqa shıǵıp, aq kóylek kiyip, toy kórip, balalı bolıwdı qálemeydi? Bul hayal adam ushın eń úlken baxıt emes pe? Áne, sol baxıttan keship, awırıw ákesine qarap otırıptı. Áne, sol baxıttan keship, bándirgige taslap ketken ákesine qarap otırıptı ǵoy. Sonıń ushın hesh waqıtta hásige ketpew kerek. Alla taala saǵan qız perzent berdi me, jánnetten bir esik ashıp qoydı. Al sen bolsań, jánnettiń tórt esigin óz qollarıń menen jawdıń. Jigitler, bizler qansha shirenbeyik, qansha urınbayıq, ata-anamızǵa qız perzenttey miyrimli bola almaymız. Táńiriden ul soray berdi bir qulı. Adam aytqanı bolmas, túsin sen bunı. Tósek tartıp jatıp kórseń, bilerseń, bir qız ornın basa almaydı 10 ulıń.